Hello, nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam tsoom txiv. Hnub no yog vas thib 24, lub 3 hlis ntuj xyoo 2024. Hnub no kuv Yaj Twm Zeej channel kuv tawm los yog kuv yuav los tham ib sob lus los yog kuv yuav muab sob lus no xa ncaj qha mus rau khub txij nkawm uas nyob pem Xais Nyab es pom tus txiv nws tawm los nrog ib tug noob xaum hu ib txoj nkauj nyob rau ntawm lub tsev tshoob tsev kos ne. Es tus niam tsev ntawd nws ho muaj txoj kev mob siab txoj kev hnub, nws ho muab lub hwj npias coj los ntaus tus txiv lub taub hau ne. Yog li ntawd ua ntej tshaj plaws kuv kuj thov txim rau neb khub txij nkawm thiab. Kuj tsis yog yuav tawm los muab neb tham rau qhov phem rau saum huab saum cua na, los yog kuj tsis yog yuav muab neb thuam hais qee yam uas tsis raug ntsej raug muag rau saum huab saum cua yom. Kuv tsuas los tham raws li sab seem kev pom, raws li feem xyuam ntawm kuv tus kheej txoj kev xav txog neb qhov teeb meem zaum no xwb na. Mas ua ntej lawv twb muaj ob peb leeg cov tub huab tub cua tub uas tham YouTube, lawv twb muaj tham ob peb leeg ua ntej lawm thiab. Tab sis peb ua neeg nyob ces nyias tham raws li nyias feem xyuam, nyias tham raws li nyias txoj kev xav yom. Mas raws li qhov uas pom daim clip qhov mas yog pom tus tij laug ntawd nws pais nrog ib tug noob xaum hu txoj nkauj uas 60 lub xyoo dua thiab, txoj nkauj ntawd mas yog txoj nkauj uas poj niam thiab txiv neej hu sib teb na yom. Ces zoo nkaus li nyuam qhuav hu hu txog nrab xwb ces tej zaum tus tij laug ntawd nws tus niam tsev los yog nws tus poj niam muaj txoj kev khib txoj kev mob siab, los yog ib yam lo lus Los Tsuas lawv hais muaj qhua hwm huam yom, txog nws tus txiv hais tias ua cas nws tus txiv yuav mus nrog tus noob xaum ntawd hu nkauj npaum los yog nws ho yuav pais nrog cov hluas hu nkauj tso dag tso luag los yog koom rau rooj tshoob rooj kos zaum ntawd na yom. Mas tus me niam tsev kuv hais rau koj tias yog yuav muab ntsia raws li hej kas los yog ntsia raws li qhov uas teeb meem uas koj tau los ntaus koj tus txiv mas pom koj nqa lub hwj npias los ntaus koj tus txiv taub hau ib npag yom na. Ces dhau qhov ntawd koj ho muab lub taaj ib los yog lub rooj los ntaus koj tus txiv xwb pwg npaum los yog ntaus sab tav thiab na. Ces nws kuj ho muaj cov kwv tij, cov kwv lawv ob peb leeg nyob ze ntawd ces lawv kuj ho cheem koj los yog lawv kuj ho hab tau tias kuj yog tsis muaj teeb meem txuas mus ntxiv na yom. Mas yog li ntawd tus me niam tsev kuv hais rau koj tias kuj tsis paub tias yog koj txoj kev xav npaum los yog koj txoj kev khib zaum no na yom, es koj xav li cas npaum los yog koj ho puv tsis tau li lawm, thwm qhab hais tias koj ho yuav nqa lub hwj npias los ntaus koj tus txiv no mas qhov no mas yog ib qho hej kas uas nws tsis tshua, kuj yam Nplog hais nws tsis tshua kuj heev los yog nws tsis tshua loj xwb na. Yog tias nws yog ib qho teeb meem loj mas tej zaum koj yuav tau mus nyob qhab dis, koj yuav tau mus nyob raws li koj txoj kev uas koj tau tsim muaj zaum no na. Mas kuv pom tau hais tias koj nqa lub hwj los ntaus koj tus txiv mas nws muaj ob qho na. Qhov thib ib, yog yuav muab hais rau saum txoj cai los yog kod mais, yog koj los muab koj tus txiv ntaus dua thiab vaj neb tsis muaj kev chawj kev chim tab sis dua thiab vaj nws tsis tau tab tua, tab sis ib yam lo lus Nplog lawv hais, koj los Ci ta nas tham laib haj kas, koj tab meeg los yog koj ua nim no txhob txwm los ntaus nws dua thiab vaj neb tsis tau muaj teeb meem dab tsi los dua na yom. Ces yog yuav muab hais los mus no ces yeej txhaum txoj cai na, qhov no na. Qhov thib ob, yog yuav muab hais tias koj los nim no tham laib lawv tej khoom vaj khoom tsev, los yog koj los ua rau lawv tej khoom vaj khoom tsev muaj khuam xiam hais, muaj khuam pej phem na, yog muab hais rau saum txoj cai ntawd. Tab sis kuv kuj ho yuav muab tham rau saum sab raws li peb Hmoob neej Hmoob tsav tej niam tej txiv lawv muab ib txwm coj noj coj ua los mus. Mas kuv xav hais tias koj yog ib tug niam tsev uas koj tsis muaj txoj kev fwm txog koj tus txiv, koj tsis muaj txoj kev yuav npog koj tus txiv lub ntsej muag, hais tias koj txawm mob siab npaum cas, koj txawm khib npaum cas los cia kom dhau xav thab kas ntawd tso, thiab koj tab tom muab koj tus txiv lub ntsej lub muag los yog koj txoj kev koj ua los neb khub txij nkawm koj muab rhuav neb tus kheej rau teb chaws sab, vim nws yuav muaj tog niam txiv tom ub tuaj ua tshoob ua kos ntawd li tuaj koom thiab ho muaj yus tej kwv tej tij tej neej tej tsa nyob rau hauv zej hauv zos tuaj koom thiab. Vim qhov no luag lwm leej lwm tus pom ces nws yog ib qho uas rhuav ntsej rhuav muag, los yog hais ncaj kiag hais tias yog lwm leej lwm tus ntsia ces zoo nkaus li koj tus niam tsev tsis muaj kev pom deb pom dav, koj chim siab lawm ces koj cia li ua raws li koj txoj kev chim xwb na. Mas kuv hais rau koj tus ua niam tsev tias qhov koj khib koj mob siab zaum no es koj los ntaus koj tus txiv no mas nws tsis yog ib qho teeb meem uas yuav los daws kom tau koj txoj kev khib, yuav los daws kom tau koj txoj kev nim no mob siab es koj tus txiv pais hu nkauj los yog koj tus txiv pais nim no nyob rau pem toj nab sam thiaj pem hu nkauj nrog cov noob lawm. Qhov no tsis yog ib qho ncauj ke, nws tsis yog ib qho uas nim no nws tsis yog ib qho yuav los daws kom tau koj txoj kev khib na. Yog kuv tus no ntsia ces kuv xav tias tej zaum koj yog ib tug niam tsev uas tsis muaj kev pom deb pom dav, koj yog ib tug niam tsev uas tsis paub siab paub qis, tsis paub cai, tsis muaj txoj kev fwm, tsis muaj txoj kev txuag koj tus txiv lub ntsej lub muag. Hais tias peb ua neej nyob yus khub txij nkawm, yus tus txiv tseem txij qab txij de los yuav tsum fwm nws, txawm chim npaum cas los cia kom dhau xab thas nab kas ntawd tso, es yus ob leeg yus mam sib qhia, yus ob leeg yus mam sib nim no xwb xam ua hu. Qhov no yog qhov yuav ncaj ncees dua, qhov no yog qhov yuav nim no daws tau teeb meem. Nej tus me niam tsev, dhau qhov ntawd, thaum koj chim koj pais muab luag tej khoom coj los ntaus koj tus txiv, ua rau luag tej khoom puas, yog tej yam khoom tsis muaj nuj nqis ces kuj tsis luaj twg, yog tej yam khoom muaj nuj nqis ces koj tseem yuav tau hav pib xauj thiab. Mas qhov no nws tsis yog ib qho uas nim no koj ua yuav daws tau koj txoj kev mob siab, yuav daws tau koj txoj kev khib. Kuv xav tias zaum no mas koj ua yuam kev loj kawg kiag li lawm na. Thiab tsis tas li ntawd, hais lo lus cog yuav siab siab koj tus ua niam tsev os. Tej zaum ntshe koj yeej tsis muaj txoj kev fwm koj tus txiv. Koj xav txib koj xav hais dab tsi rau koj tus txiv tej yam uas Twb tsis tsim nyog tsis cam pes los kuv xav tias ntshe koj yog ib tug niam tsev, koj yuav txib ruj re los yog koj yuav saib koj tus txiv tsev. Koj xav tias yog koj tus txiv lawm ces koj yuav txib ncab los kom nws mus ncab, koj yuav txib nkhaus los kom nws mus nkhaus. Kuv xav tias yus tus txiv yus tsis saib siab, yus tsis muab saib rau nqi es lwm leej lwm tus sab nraud yuav ua cas saib yus tus txiv muaj nuj nqis thiab. Yus tus txiv yuav tsum saib muaj nuj nqis, yuav tsum fwm, yuav tsum hais lus zoo, yuav tsum nim no haib kiam, los yog yuav tsum saib yus tus txiv muaj tsoom thawj, mas luag neeg sab nraud luag thiaj li fwm koj tus txiv, luag thiaj li nim no saib koj tus txiv muaj nuj nqis thiab na. Ho yog koj yog ib tug niam tsev, koj xav tias nws thiaj koj tus txiv lawm ces koj yuav tsum khoom tuag nthi los yog nim no tswj tuag nthi. Yeej yog thiab los mas yus tus lawm ces yus yeej muaj mob siab yeej khib khib kawg thiab mas. Tab sis koj yuav tsum ntsia xab phaj tuam cim hais tias tsim nyog kev qhais li cas, tsim nyog yuav tau ua li cas los koj yuav tsum tau ua kom yus khub txij nkawm txhob muaj qhov poob ntsej poob muag, txhob muaj qee yam teeb meem rau tus qhua sab nraud tau hais yus, tus me niam tsev. Tab sis txawm li cas los xij peem, vam thiab cia siab tias tej zaum lwm zaus koj yuav tsis ua no ntxiv lawm. Tej zaum lwm zaus koj yuav muab zaum no ua kev kawm, muab zaum no ua npau hnia, muab zaum no ua pob xus kas. Vim muaj coob coob leej coob tus tuaj hais koj lawm ces tej zaum aj cab qhov koj tsis paub los koj yuav paub lawm, qhov koj ras tsis txog los tej zaum koj yuav ras txog no ces tej zaum lwm zaus koj yuav tsis ua lawm. Tsis tas li ntawd los txoj kev ua txij ua nkawm no peb yuav tau sib haib kiam, tau sib zam txim, tau sib qhau, txhob ua raws txoj kev chim. Vam thiab cia siab tias koj tus niam tsev koj yuav tsis xav li cas rau kuv cov lus no yom. Yog li ntawd kuv ho yuav los mus hais ob peb lo lus rau koj tus txiv. Koj tus txiv mas kuv pom nws tawm los hais ib qho clip thov txim rau tsoom Hmoob sawv daws yom, mas nws hais tias nws kuj yog ib tug laub nkauj thiab na, laub nkauj tawm thiab. Tab sis vim yog koj tus ua niam tsev koj kuj ho tsis pom zoo, koj kuj ho muaj txoj kev txwv, los yog koj ho nim no ua los kom ua nws tus kheej xwb es kom nws txhob muaj qhov xau phaj nrog hluas nkauj os, ho txhob muaj qhov pais muaj tej tub ntxhais hluas sab nraud los koom nrog koj tus txiv na yom, raws li qhov uas tus tij laug ntawd los yog koj tus txiv tawm los hais yom. Mas kuv xav tias tij laug, peb ua neeg nyob yus khub txij nkawm yus ua dab tsi yus khub txij nkawm twb tsis txhawb nqa twb tsis support yus ces tsis cam pes ua mas los, tsis cam pes ua. Koj txawm ua mus los kuv xav tias ntshe yog pis pais tsis tau. Koj txawm ua mus los ntshe yuav ua ib qho kev chawj kev chim, yuav ua ib qho kev uas nim no rau koj tus txij tus nkawm ntawd nws muaj txoj kev hnyav siab, muaj txoj kev chim siab, thiab nws yuav tsis kaj siab rau koj xwb. Yus xav tias yus tus txij tus nkawm yus tus niam tsev nyiam li cas ces los yoog kiag los ua kiag li ntawd xwb, qhov no tej zaum ntshe yog qhov ok dua na. Mas koj tias yav tas los koj twb tau laub nkauj tawm thiab, tab sis vim yog koj tus niam tsev tsis phob, tsis txhawb nqa tsis support. ces koj thiaj li tau ib nyuag nres zog, thiab koj yeej tseem yuav ua ntxiv thiab. Tab sis mas tej zaum koj tsuas yog ua txij koj tus kheej xwb, koj yuav tsis muaj qhov muab tej tub ntxhais hluas uas xuaj coj los koom ua nrog koj lawm. Kuv xav tias koj txoj kev loob nkauj, koj txoj kev hu nkauj no yog koj yuav ua pes a xij kiag no ces koj yuav tau nrog koj tus niam tsev tham kom to taub kom nkag siab, kom nws ho muaj qhov txhawb nqa koj, nws ho muaj qhov nim no haib kam npees cai thooj siab koom ntsws nrog koj txoj hauj lwm ntawd thiab, es koj thiaj kaj siab, koj thiaj li muaj dag muaj zog thiab. Ho yog koj xav tias koj lam loob ua kev lom zem, ua kev lam hlwb uas los yog tias lam hu raws li qhov yus ho nyiam nyiam xwb no ces yus tus txij tus nkawm, yus tus poj niam twb tsis txhawb nqa twb tsis support yus lawm ces kav liam thiab xwb tij laug. Mas kuv yeej hais ncaj tias hais lus yog siab siab neb khub txij nkawm los. Raws li qhov kuv ntsia xab phaj ntawd mas ntxim ntxim zoo nkaus li koj yog niam ho nws yog txiv ntau xwb, yog ntsia raws tej hej kas uas nws los tham laib koj, los tsim koj, thiab raws li koj qhov qhij los yog raws li koj cov lus uas koj tawm los hais tias koj tus niam tsev tsis txhawb nqa, tsis pom zoo, tsis xooj xwm koj no ces zoo nkaus li uas koj txawm yuav ua mus ntxiv los ntshe yuav ua kev chaj kev chim, yuav ua ib qho kev uas nim no rau nws qhab qha cai los yog nws yuav ua ib txoj kev rau nws tsiv siab tsiv ntsws haj yam yuav tsis kaj siab los yog tsis coj zoo rau koj tus ua txiv xwb kuv xav na. Mas peb xab maim tam sim no mas kom neb khub niam txiv los peb ua neej nyob peb nkag siab peb to taub hais tias txoj kev ua lag luam saum online los ib yam nkaus, txoj kev yuav loob nkauj, txoj kev yuav los nim no tham lus ua dab tsi tso saum huab saum cua ua YouTube los xij peem li cas, nws yeej yog ib qho hau kev, nws yeej yog ib txoj nim no ncauj ke khwv nyiaj ib yam nkaus na. Es kuv xav tias yog koj tus niam tsev phob koj, koj tus niam tsev thooj siab koom ntsws rau koj, tej zaum neb txoj kev tawm los loob nkauj los yog los ua dab tsi los xij peem tso rau saum huab saum cua na, tej zaum nws tseem yog ib kauj ruam ua rau neb khwv tau nyiaj txawm tsis ntau los tsawg. Vim peb xab maim no yog lub xab maim nyob rau lub online, nyob rau nim no piv xam tias yog koj xav ua ib txoj lag luam, koj xav mus khoom, koj txawm tsis muaj hab nyob tom kiab tom khw, koj txawm tsis muaj ib lub hab nyob tod los koj yeej muaj peev xwm ua tau, koj yeej xa maj ua tau. Kuv piv xam me me quav li ntawd na. Yog koj muaj xov tooj, koj muaj peev xwm, koj muaj nim no lub siab koj xav tias koj yuav ua los ua tau. Ho kev loob nkauj los nws yeej piv pais tau ib yam nkaus. Nws yeej muaj cov, koj txawm loob nkauj hom rau cov laus los nws yeej muaj cov laus tuaj mloog tuaj nyiam tuaj saib. Ho koj ho loob nkauj xav tais rau cov hluas los nws yeej muaj cov hluas tuaj saib tuaj txhawb nqa koj, tuaj support koj na, kuv tij laug. Tab sis yog mloog li qhov koj hais ces tsis cas pes los yog koj tsis tsum los tej zaum lwm zaus tseem muaj teeb meem loj tshaj qhov no. Txhob qhov ntawd kuv xav hais rau peb tsoom Hmoob sawv daws tias peb ua dab tsi tsis hais yus khub yus khub txij nkawm, yuav dab tsi los yuav tsum tau muaj txoj kev thooj siab koom ntsws, yuav tsum muaj txoj kev sib haum xeeb, muaj txoj kev sib to taub, muaj txoj kev nim no sib hlub sib pab. Peb yuav mus ua liaj ua teb xwb los peb thiaj li tuaj dag tuaj zog, ho peb ho yuav mus ua lag ua luam lwm tsav lwm yam los peb thiaj li nim no qab siab mus. Twb tsis hais peb Hmoob yuav pais koom ib lub npus lub nqa los yog yuav mus nim no hnav ib ce yam tshiab tshiab es yuav pais koom kev lom zem, yuav pais toj av nyub, yuav mus lam hlwb. Ua ua mas ib chim tseem sib ntaus saum ves thi tuaj thiab tseem sib ntaus tom nim no sam thiaj ua los voos tuaj thiab ces kuv xav tias teeb meem loj yom. Tab sis txawm li cas los xij, kuv tawm los tham ob peb lo lus li ntawd rau neb ob tug tij xwb, vam thiab cia siab tias neb yuav tsis xav li cas rau kuv cov lus yom. Peb ua neej nyob, ua niam txiv nyob tsis hais neb los lwm leej lwm tus li, kuv kiag los yeej ib yam. Peb ua neej nyob ces yeej yuav tsum muaj qhov phim phaj, yeej yuav tsum muaj txoj kev sib cav sib ceg, yeej yuav tsum muaj qhov uas nim no tej thaum txiv ua tsis haum niam siab, tej thaum niam ua tsis haum txiv siab no na yom. Tab sis txawm yuav ua li cas los ua, yog ua li qhov uas koj tus niam tsev nqa fwj los ntaus koj taub hau zaum no ces tsis ok ne, tsis vaj ne. Yus twb yog hnav yam tshiab tshiab mus los koom tshoob koom kos, pais noj nqaij haus cawv lom zem ntxiag, pais ntsib kwv tij neej tsa phooj ywg. Tej zaum peb lub neej Hmoob nyob rau yav toj siab mas peb ua liaj ua teb ces peb khwv khwv ces peb twb cia siab ntsoov, peb twb tos ntsoov tias, o, hnub no hmo no tus tub los yog tus ntxhais no yuav tuaj ua tshoob, yuav tuaj ua nim no muaj rooj tshoob rooj kos zaum no ces hnub no yus twb yuav tau nyob tau so koom tshoob koom kos, twb yuav tau sib ntsib sib tham raws li yus txoj kev ua kwv ua tij Hmoob neej Hmoob tsa nyob ua ke. Tiam sis tsis tag tsis kawg, yus tseem ho yuav los muab lam fwj phob yus tus txiv taub hau thiab no ces kuj yog ib qho hab tsis tau. Yog li ntawd muab tham los ntev lawm thiab, neb ob tug kwv tij los yog neb khub txij nkawm txhob xav li cas rau kuv thiab yom. Vim rau qhov tias nws ho yeej muaj li ntawd tshwm sim nyob rau saum huab saum cua no ces yog yuav muab hais los mus ces nws yeej yog ib qho tsis xum qhuas thiab nws yog ib qho hej kas ib nyuag kws me ntsis los no ces peb sawv daws thiaj tau tuaj muab tham ib leeg ib los raws li peb sawv daws txoj kev pom rau neb khub txij nkawm xwb. Vam thiab cia siab tias neb txawm hnov kuv sob lus hnov kuv qhov clip no los tej zaum neb yuav tsis xav li cas, yuav tsis muaj kev thaj kev chim dab tsi rau kuv. Es zoo siab thiab ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog nej ho pom kuv qhov clip no los thov pab nej ho muab share, muab xa mus txog kom mus txog rau tus niam tij los yog tus tij laug khub txij nkawm uas muaj txoj kev nim no hej kas los yog muaj qhov teeb meem zaum no thiab. Zoo siab thiab ua tsaug rau nej sawv daws txhua leej txhua tus.